Anyway, bago kita MX3 huli ka mga pangga. May istorya ako sa Indo. Una na naman kita sa mga istoryahan. May istorya ako sa Indo mga pangga ini. True story ini makonsuelo ng mga pangga. True story ini kampanahon nangyari ini duman sa Muya. Igoda mga panggang mga taong 1521 mga araw kayo na panahon mga pangga pag-abot ni Magellan. Charis lang, charis. Igoda ang mag-agom. Igoda mga pangga mag-agom na na yaunda sa indang harong. Tapos banggina. Aram ta na bagayan. Banggina da mga chikiting na nagdadarangog, lakaw-lakawin mo na nindo. Igoda mga pangga, making love, ayan, para sa mas wholesome na mga words, nagmi-making love da si mag-ago mga pangga sa baryo sitio Matuninong na baryo mga pangga. Sabi da kaso agom na babae, sabi pala, ngayagom, tama na mo na ngaya kita gom, kunyan. May bagyo pati yung pati si Agaton, si Bagyong Agaton. Tapos igwapang saro ngayong bagyo na pigabantayan si Pag-asa. Banggi na pati ngayon, delikado. Sakat na aram ta na baga sa mga baryo-baryo, pag banggi na, madiklom na, nagmi-making love, ang mga mag-aragom-agom para ipahiling sa kada saro sa sendan na sinda nagmamahalan, di ba? Mga pangga, very romantic na banggi. Iyada. Sakto man da mga pangga, si Padiho niya da mga pangga, nagsisirip, naghiikap-ikap da sa likod, ang mga lanob baga ka, mga harong gato, kunyan, sawali. Sawali, may mga gap bagayan yung pag sinirape mo iling-hiling sa laog. Sawali. Promise. Sakto da apig sisirip da ni Padihon niya, so babae da mga pangga nagtaram. Ngaya gumtama na mo nakita kay ni gumta kamuting kahoy lang ang pinamanggihan ta. Nadangog da kasupadiho niya mga pangga na nagsisirip duman sa sa mga gap kang sawali. Luminaog da supadiho nagkurahaw da. Hali dyan ako, tamaluto. Kanaman da tamaluto da ang binamanggihan niya si padiho niya na kamuting kahoy lang na nilabunan. Iyan ang istorya mga pangganap dapat nagpapamanggi ang mga magagom-agom bawal da magpamanggi nila na kamuting kahoy dapat da pirming maluto naagawan ni Padi Ngayon kung tama na mo nang kita kung kamuting kahoy lang ang pinamanggihan ta medyo na medyo makulog na sa tuhod. Nadangog ang Padi na nagisirip ako tamaluto. Anyway, ang ating energy headlines, mga parenta na dapat dito maraman na dahil pwedeng sa aga pa, kundi ngunyana. Mula sa Energy News and Information Center, narito ang headlines ng mga maiinit na balitang inyong matutunghayan sa mga nangungunang pahayagan. Unang mapapakinggan sa Energy Headliners. Energy Headlines. Energy Headlines.